Hello and welcome to our class. این به page 129 ادامه درس هفتم part 7. Read the instructions and statements and look at the passage becoming rich and famous through the internet. Again دوباره برید اون متنی که در صفحه 126 و 127 بود و در فایل های قبلی براتون ارائه کردیم اونها رو ببینید. بعد این دستورالعمل و statement ها رو نگاه بکنید در متن. Then follow the steps in the box below and complete the task. یه تیپ ما داده تیپ 7. When you have found the part of the text which contains the answer، وقتی که اون بخشی از متن رو پیدا کردید که جواب داخلشه، read every word carefully. هر لغت رو با دقت بخونید. Sometimes small word can change the meaning completely. گاهی اوقات یک کلمه میتونه معنی رو کاملا تغییر بده. For example، به طور مثال if writer says people are too friendly, the positive adjective friendly becomes negative. به طور مثال ممکنه نویسنده بگه too friendly، این تو که میاد کاملا این صفت مثبت friendly رو تبدیل میکنه به یک صفت منفی. زیادی دوستانه. Do the following statements agree with the claims of the writer of the passage becoming rich and famous through the internet? Right. قبلا گفتیم yes بنویس yes چه زمانی if the statement agrees with the claims of the writer. اگر اون چیزی که statement گفته با اون چیزی که نویسنده گفته agree تطابق داره موافقت داره بگو yes. No. If the statement contradicts the claims of the writer، اگر مخالفت میکنه بنویس no و not given بگی در متن نیست. If it is impossible to say what the writer think about this. Number 1. سه تا statement به ما داده. Before the internet you didn't need any special skills to become famous. قبل از اینترنت شما نیازی نبود که مهارت خاصی رو داشته باشید تا مشهور بشید. این اولین استیتمنت ماست. 2. If you choose specialist subject، اگر شما یک مطلب خاصی رو انتخاب بکنی you are more likely to get known، احتمال بیشتر اینه که مردم شما رو بشناسن و مشهور بشید. و 3. Having your own blog is an excellent way to find fame. اگر خودت بلاگ داشته باشی یکی از بهترین راه‌ها برای رسیدن به شهرت. حالا پاسخ این سه تا استیتمنت رو میایم در تمرین 8 میدیم. بریم در این باکس چی ما گفته. میخواد روش انجام این تمرین رو ما بگه. Read each statement carefully که ما خوندیم با دقت. The statements come in order of the text. این استیتمنت ها به ترتیب اون چیزی که در متن گفته شده اومدن. بسیار عالی. Sometimes you will need to read the whole passage quickly to decide. گاهی اوقات برای اینکه پاسخ بدید باید کل متن رو بخونید. For other statements you only need to read a sentence or two. گاهی اوقات هم برای اینکه پاسخ بدید نیازه که یک جمله یا دو جمله رو بخونید. این هم عالیه. و آخرش remember the statement might not use exactly the same words as in the passage. میگه حواستون جمع باشه. گاهی اوقات ممکن است پرافریز استفاده شده باشه. بریم دقیقاً در این سوال هم همین چیز رو خواهیم دید. 8. Check your answers. پاسخاتون رو چک کنید با این چیزی که میخوایم بگیم. پس اول خودتون باید جواب بدید بعد بیاید پاسختون رو چک کنید. And the reasons for them. دلیل هم آوردیم اینجا. In the notes below. در پایین. تیپ 8 رو با هم دیگه بررسی میکنیم. You should be able to tell from the statement which part of the text to read in order to find the answer. If you can't answer yes or no for that part of the text, the answer is not given. You do not need to continue searching in the rest of the text. اینجا میگه بر اساس اون چیزی که در استیتمنت گفته باید
متوجه بشید که جواب کجاست. اگر نتونستید پاسخ yes یا no بدید، در حقیقت پاسختون not given، یعنی در متن وجود نداره. دیگه نیازی نیست که شما برید و بقیه متن رو بخونید یا قسمت‌های دیگر رو بخونید، چون میدونید جواب شما در این پارت بوده و در این پارت هم به اون جواب اشاره نشده، خیلی راحت میگید not given. و اما سوال اول این بود. Number 1. Before the internet you didn't need any special skills to become famous. ببینیم پاسخ چیه. Number 1. The answer is at the beginning of the text. پس جواب در ابتدای متنه. پس اول باید ببینیم که جواب کجاست، بریم اونجا رو بخونیم. چی گفته؟ گفته in the past، در گذشته to become famous، برای اینکه مشهور بشید you need a talent. اومده از کلمه talent استفاده کرده. در حقیقت سوال ما چیه؟ You didn't need any special skills. Another way of saying special skills، میگه به جای اینکه بگه special skills گفته talent. پس اومده از paraphrase استفاده کرده. The text state that it is now easier to become famous because of the internet. So the answer is no. پس جواب ما میشه نه، به این دلیل که در متن بیان شده که الان به واسطه وجود اینترنت رسیدن به شهرت سرعت بیشتری پیدا کرده. اون چیزی که باید دقت کنیم در سوال اینه که در سوال اومده از special skills استفاده کرده، اما از talent در متن استفاده شده. و اما number 2. If you choose a specialist subject you are more likely to get known. Number 2 اینجا میگه specialist subjects are mentioned in the second paragraph. پس جواب ما در پاراگراف دومه. Along with other possible things to write about. The writer does not say if writing about a specialist subject is more likely to make you famous than writing about the other topics mentioned, comedy, sport, etc. So the answer is not given. نکته‌ای که باید اینجا دقت کنیم اینه که در متن چیزی راجع به این موضوع نوشته نشده و نگفته اگر شما برید یه موضوع خاصی رو انتخاب بکنید احتمال شهرتتون بیشتره. بنابراین پاسخ ما not given است. و number 3 statement ما این بوده having your own blog is an excellent way to find fame. پاسخ ما اینه number 3. To answer this you only need to read the last paragraph. اگر بخواید این رو پاسخ بدید باید برید پاراگراف آخر که about blogs بوده، راجع به بلاگ بوده. The writer state that blogs are possibly the best way to become internet famous. نویسنده میگه که داشتن بلاگ احتمالاً بهترین راهی که شما رو مشهور بکنه. This is the same as saying that blogs are an excellent way to become famous. So the answer is yes. در سوال سوم هم دقیقاً داره میبینیم که اومده از پرافریز استفاده کرده. چی رو با چی پرافریز کرده؟ در متن گفته بود که blogs are an excellent way to become famous. در این استیتمنت گفته که having your own blog is an excellent way to find fame. پس یاد میگیریم که توجه به پرافریز اهمیت بسیاری داره. Part 9. Now follow the same steps for statements 4 to 6. پس یاد گرفتیم چجوری باید این سوالات رو پاسخ بدیم. حالا 3 تا سوال دیگه هم به ما داده. اینا همه ارتباط دارن به اون متنی که راجع به become rich and famous through the internet بود. Number 4. You can get famous easily through Facebook. میگیم جواب no هست، چون گفته بود که اگر بریم اون قسمت خاص رو پیدا کنیم که راجع به این بخش صحبت کرده بود، گفته بود در فیسبوک میتونی پولدار بشی اما شهرت خیر. 5. It is not worth the effort needed to get famous through Twitter. ارزش نداره وقت بذاری که در توییتر مشهور بشی. جواب not given چون همچین چیزی در متن بهش پرداخته نشده. و number 6. Learning to make vines
could help you if you are aiming to become famous? So the answer is yes. پس پاسخ ما yes، چون گفته ساختن ویدیوهای کوچیک بسیار کمک کننده است. و اما بخش پایانی page 129 grammar focus هست. First conditional، شرطی نوع اول. Look at this sentence from the passage becoming rich and famous through the internet. بیایم این جملاتی که از متن become rich and famous through internet هست رو نگاه بکنیم. If you want to become known on Twitter, you will need to post lots of entertaining content. This is called a first conditional. به این جمله میگیم شرطی نوع اول. It has two clauses. دو تا clause داره. An if clause، یه قسمتش جمله‌ای که همراه با if، and a result clause، و یک بخشی که نتیجه رو بیان میکنه. به این صورت میگه که اگر شما میخواید مشهور بشید در توییتر، نیاز دارید که محتوای سرگرم کننده زیادی رو در اونجا قرار بدید. نکته بعدی که گفته The if clause is in the present tense، پس if clause ما در زمان حال ساده است. The result clause has will or won't plus infinitive. اون قسمت نتیجه ما در حقیقت آینده است که حالا ممکنه will به اضافه یک فعل باشه یا won't به اضافه یک فعل باشه. و اما part 10 find 3 more sentences from the passage which begin with if. Complete the table. باید 3 تا جمله رو پیدا کنیم که با if شروع میشن و این جدول رو کامل کنیم. 3 تا جمله‌ای که پیدا کردیم اینه. If you want to be famous on YouTube، این if clause ماست. result ما اینه. You should make lots of videos and release every day. جمله دوم If you allow advertisement in your videos، result ما اینه. You will make money. و جمله سوم If you achieve fame on Facebook، result ما اینه. It probably won't last. و آخرین مطلبی که گفته What is used instead of will or won't in one of the result clauses. در یکی از این 3 تا جمله ما به جای اینکه بیایم از will یا won't استفاده کنیم، از یه چیز دیگه استفاده کردیم. اون چیه؟ میگیم که اومدیم از should استفاده کردیم. Should is used instead of will or won't in one of the result clauses. و اونم در جمله اول. You should make lots of videos and release every day. و این دلیلش معنایی هست که ما میایم به جای will یا won't از should استفاده میکنیم. اینم پایان صفحه 129. Take care. Bye.